Witajcie telewidzowie z kolejnego dnia w Indiach. Jak widzieliście, wczoraj trochę poszumieliśmy z kolegami. Oni już się wyprowadzili z hostelu o godzinie 5, bo mieli pociąg o 7. No i ja też musiałem się wyprowadzić o godzinie 10, bo nie ma już miejsc. A chcę zostać jeszcze jedną nockę tutaj. No i muszę coś znaleźć, bo nie mam gdzie spać dzisiaj. Zostawiłem swój plecak w hostelu. Idę teraz na śniadanie, a po śniadaniu tutaj jest bardzo ważny dzień. Zaczynają się jakieś wyścigi lokalnych łodzi. Dużo ludzi się zjeżdża do tego miasta i to oznacza, po tych zawodach się zaczyna sezon w Kerala, czyli ludzie będą wakacjować. I tak jak wam powiedziałem, jest to bardzo ważne wydarzenie w tym miejscu. Ja mam już bilet kupiony za 300 rupii, czyli jakieś 15 zł, żeby to oglądać. Więc jem śniadanie i idę na te zawody. Wołowinę sobie wziąłem na śniadanie z 2 plackami parota. Zjadłem już śniadanie i teraz muszę dotrzeć w miejsce, gdzie zaczynają się te wyścigi. A mam jakieś 4 km, to spróbuję złapać jakąś okazję. Może ktoś się zatrzyma skuterem? Zobaczcie, mam podwózkę. Kolega się tutaj zatrzymał. Jedziemy. Kolega podwiózł mnie połowę drogi, teraz zrobimy sobie selfiaczka i ja spadam dalej. Kolega skręca w prawo, o tam sporo policji, w ogóle jest policji sporo na mieście dzisiaj. A ja muszę iść dalej prosto. Miałem 45 minut do celu z mojej restauracji, a kolega mnie podwiózł, że mam teraz 20, więc tak ponad połowę trasy. Ktoś mi wczoraj naopowiadał głupot, że wyścig jest o godzinie 11. Teraz mi ten lokalny mi powiedział, że wyścigi zaczynają się dopiero o 4 po południu. Więc mam jeszcze jakieś 5 godzin. No ale jadę już, no nie będę się wracał. Policja zablokowała nawet wjazd, nie można wjeżdżać, tylko można wchodzić na tą ulicę. Wszędzie sprzedają te trąbki. Policjantów sporo, tak jak wam już mówiłem. Coraz więcej ludzi idzie w tą stronę. Ja już gotowy na wyścigi, zobaczcie. Teraz trzeba się przecisnąć przez te bramki. Z jednej strony kolejka, na środku, z drugiej. Zobaczcie, co tutaj robią. Nakleili na moją butelkę naklejkę, za którą muszę zapłacić 10 rupii. I żebym jej nie wyrzucił, tylko przyniósł, jak wypiję już tą wodę. Zobaczcie na nasze wąsy, jakie podobne. Mój biały, jego czarny. Okazało się, że staliśmy 10 minut nie w tej kolejce, co trzeba. Policjant wysłał nas gdzie indziej. Jest. No właśnie, oni mają bilety za 100, ja mam za 3, ale... ale idziemy w to samo miejsce. Dotarliśmy, ale jest tyle ludzi. Ja nie wiem, czy my coś zobaczymy. Czy my coś tutaj zobaczymy? A gdzie te łodzie? Tam się przygotowują, bliżej. Doping jest konkretny. Płyną kolejne łodzie. Let's go inside. Chłopaki zjedli ryż, teraz powywalali wszystko do wody. W porządku jest, wszyscy zadowoleni, nikomu nie przeszkadza. Za chwilę zaczyna się wyścig, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Jak śledzie, nie ma miejsca. Chłopaki się rozgrzewają. My nie doczekaliśmy do końca wyścigu, obejrzeliśmy z 2 przejazdy czy 3 i się zawijamy, bo pogoda jest słaba, cały czas deszcz pada, musimy się chować. Jedziemy do niego do hostelu, on zabiera swoje rzeczy, wracamy do mojego, ja zabieram swoje i jedziemy do innego hotelu. Łatwo to tutaj nie jest wyjść. O. Ja mam całe buty mokre. Złapaliśmy rikszę, pan mówi 100, kolega wytargował na 80. 80 to 4 zł do naszego hostelu. My już dojechaliśmy do mojego wczorajszego hostelu. Zabieram plecak i lecimy do innego. My w końcu dotarliśmy do naszego hotelu. Idziemy teraz się zameldować. Czy to słowo znaczy to samo, jak ja je rozumiem? Czy to tylko restauracja? Co my tu mamy? Restaurację na pewno. A, można się napić piwo. Ej, dobra, widzę to. Okej. O, tam jest bar. Idę zapytać, w jakiej cenie piwo. Już wszystko jasne. Normalnie piwo w sklepie kosztuje 7 zł, a w tym barze 10. Więc wydaje mi się, że nie jest jakaś duża przebitka. Idę teraz po swój plecak, bo go zostawiłem w ostatnim hotelu, w którym spałem. Byłem teraz na śniadaniu i trochę tutaj się pokręciłem po mieście. Ale biorę plecak i będę wracał z tą samą drogą, więc wskoczę sobie do tego baru. Znalazłem takie skróty, że 3 minuty od mojego hotelu jest ten bar. Więc nie ufajcie za każdym razem mapą. Jak można gdzieś przejść, to spróbujcie. Tak to miałem 15 minut dookoła, a przez te tory mam jakieś 3 minuty i jestem już w barze. Chłopaki zrobili sobie ze mną selfie i mówią, że w barze jest dobrze. It's good inside? Inside. Jest, no to idę z rekomendacji. Mają też tutaj restaurację i zaraz sprawdzę menu, może uda mi się coś jeszcze, ale światło słabe, może uda mi się coś jeszcze zjeść. Ceny alkoholi rozpisane jak jedzenie w barze mlecznym, nikt was tutaj nie oszuka, jakbyście chcieli, nawet jakie są rodzaje piwa, też jest wszystko napisane. Biorę sobie taką 60, bo tu leją na 60, nie na 50. Szklanka już moja, za 6 zł. Lekka pomyłka była, taka 60 kosztuje 5 zł i do tego jeszcze przekąska. Zamówiłem sobie lokalne biryani, ale to nie jest takie typowe biryani z ryżem, tylko to jest biryani i w środku są warzywa, mięso i wszystko jest zmiksowane razem, bez ryżu. Spróbowałem trochę już tego curry i powiem wam, że tak, mam tutaj mięso, mam tutaj wołowinę, mam tutaj ziemniaki, mam tutaj tapiokę, mam tutaj takie korzeniowe inne też warzywa, do tego posypane wszystko jest cebulą, no rebełka. Walnąłem 4,60 w tym barze. Prawie ćwiarteczka wyszła za 20 zł. No nie najtaniej, nie najdrożej, jako bar jest ok. Jakbym miał w sklepie kupić, wyszłoby o połowę taniej, ale to bar. Ale porównując do Polski alkohol i w Indiach i w Polsce, no to wcale nie jest tak tanio w Indiach. No jak mówię wam, 20 zł zapłaciłem za 4,60. Teraz łapię szybko tuk-tuka, bo za pół godziny jest mój pociąg, a jeszcze nie mam biletu kupionego. Więc łapię, nie powinno mnie to więcej kosztować niż 2,50. To ja idę powoli wzdłuż plaży, bo nie widzę, żeby coś tutaj było. 15 minut mam do stacji, ale jak uda mi się złapać jakiegoś riksiarza, to wezmę go na pewno. Jest coś, ale coś mu nie idzie, to zatrzymanie się. Co on robi? Macha mi, że się zatrzyma, pojechał dalej. No nie wiem, o co mu chodzi do końca. Pan chciał wziąć 50, wytargowałem na 40, czyli będzie 2 zł. Jadę.
Pamiętajcie, jak będziecie w Indiach, żeby się ze wszystkim targować, bo oni tutaj zawyżają ceny. Ostatnio nawet pytałem miejscowych, mówię, kurde, co oni was oszukują, że dają takie duże ceny? A on mówi, nie, to po prostu oni dają wyższe ceny tylko po to, żeby się targować, bo i tak wszyscy się targują. To zresztą tak jak wszędzie, na każdym markecie, na całym świecie, ceny są wyższe, takie, żeby można było się targować. Dałem koledze 200 rupii, co? Problemy? Problems? Problem. I'm happy. You happy? That's good. Kolega próbował, myślał, że się zgodzę, a jest ok. Ile tu mamy? Ok, thank you so much. Tak myślałem, że tak będzie. No nie wiem, chyba zaraz podpytam, czy mogę być pierwszy. Szybko poszło, jestem następny. O, mam swój bilet za 6 zł. Idę jeszcze się podpytać, z jakiej platformy, bo tutaj też się nie da nic wytrzymać. O, jest. Dobra, jestem. Ok, sprawdzam. Jestem już na peronie, za 7 minut będzie mój pociąg, ale powiem wam, kupując bilet tutaj w Indiach, przygotujcie się na to, że nie macie czasu nawet się zastanowić na cokolwiek. Zadałem mu jedno pytanie, zastanawiam się nad drugim, zajęło mi to jakieś 3 sekundy. Już z boku ktoś podchodzi z pieniędzmi, mówi jaki chce bilet. On już mu sprzedaje ten bilet, jeszcze nie skończył ze mną transakcji, więc naprawdę wszystko tak się dzieje. Trzeba się na to przygotować. Zaraz wam opowiem, co się stało, ale najpierw idę do informacji, podpytać o pewne informacje, dopiero wam je przekażę. Teraz mogę wam powiedzieć, o co chodzi. Muszę skasować swój bilet. Nie jadę tym pociągiem, który już tam nawet widzicie stoi. Biorą złoty 50 za skasowanie tego biletu, dostanę jeszcze 90 rupii zwrotu, czyli 4,50, więc będę tak jakieś tam niewielkie pieniądze do tyłu, ale zaraz wam powiem, dlaczego zostaję. Zobaczcie, co się dzieje. Pan kanceluje mój bilet, teraz wydaje panu już mój inny, komuś wydaje inny bilet. Tutaj już następna dziewczyna kupuje bilet, tutaj z boku kupują bilet, a ja byłem pierwszy, a jeszcze nie dostałem swoich pieniędzy z powrotem. Okazało się, że 60 rupii, a nie 30 rupii, czyli 3 zł odwołanie mojego biletu. No, ale zaoszczędzę sporo pieniędzy, bo sprawdziłem hotele w Verkala, to jest miejscowość, do której chciałem jechać dalej. No i najtańszy hotel, który był, i to też powiem wam, taka jakość bardzo słaba, $60, czyli jakieś 6 razy 4 licząc, no 240 zł powiedzmy, za beznadziejny hotel, a tutaj znajdę za coś około od 10 do $15. Więc mi się nie opłacało tam jechać, a przez to, że dzisiaj i wczoraj, dzisiaj i jutro jest tutaj święto jakieś, dlatego wszyscy tutaj przyjechali, wszyscy podróżują tutaj, bo ta moja miejscowość też jest ta miejscowość jest przy plaży i do tej, której chciałem też jechać, też jest przy plaży. No i dlatego ci wszyscy ludzie z tego stanu tutaj teraz podróżują. Ja też trochę nie wiedziałem o tym, no i waliłem się trochę na minę, ale zostaję, bo wiem, że tutaj są tańsze i zaoszczędzę trochę siana. Ale nie ma tego złego, bo ja sobie wziąłem piwo do plecaka na drogę w tym barze. No i co? Znajdę sobie zaraz jakieś miejsce w cieniu przede wszystkim, bo słońce tak wali, jak widzicie, całą buzię mam oświetloną. No i wypiję sobie te piwo i popatrzę na hotele, które mogę teraz sobie znaleźć gdzieś tutaj w okolicy. Tutaj przy drodze stoi jakiś tuk-tuk. Nie ma nikogo. Więc ja sobie siądę tutaj na tej tylnej kanapie. Poczekam, aż przyjdzie właściciel tego tuk-tuka. No i otworzę sobie piwo i poszukam hotelu. Po pierwsze, świat jest piękny. Po drugie, Indie są piękne. Po trzecie, ludzie na całym świecie są wspaniali, tylko trzeba się uśmiechać, a zaraz wam pokażę dlaczego. Sprawdzałem na Bookingu, sprawdzałem na Agodzie, wszystko było powyżej $10, $12, czyli jakieś 50 zł. No i właśnie. I stało się właśnie to. A już wam mówię, o co chodzi. Siedzę sobie obok tego tuk-tuka, podjeżdża do mnie 2 chłopaków, się pytają, czy potrzebuję hotelu. Ja mówię, no, miód na moje serce, potrzebuję. No i powiedzieli, że mają hotel za 1000, znegocjowałem do 850, czyli wychodzi jakieś $9. Powiedzieli, że nawet mnie tam zawiozą, więc jadę, będę niedaleko swojego hostelu, w którym mieszkałem wcześniej. Ja mam już swój plecak na plecach, no to jedziemy! Dojechaliśmy do naszego hotelu. Zresztą to nie jest hotel, to jest takie pomieszczenie, gdzie tak, kolega mi mówi, że trzeba buty ściągnąć. To jest takie w sumie nawet ważne tutaj i wszędzie to się robi. I to nie jest hotel, tylko to jest tak, że rodzina mieszka,
a wynajmują ileś tam pokoi, albo u góry, albo na dole, więc ja wchodzę do środka. A tak wygląda ten homestay. Tutaj jest jeden pokój, tam jest kolejny. Miałem do wyboru ten albo ten, zobaczcie jakie mam łóżko. To jest moje łóżko. To jest lampeczka, to jest wiatrak, oczywiście nie ma klimatyzacji. Tutaj jest drugi wiatrak. Wieczorem będzie lepiej, bo teraz to jest nie do wytrzymania, więc nawet tutaj nie będę siedział za długo. Lustro, prysznic, oczywiście nie ma ciepłej wody. No i kibele. No wiadro tutaj to podstawa. A to jest właściciel, który właśnie który mnie ugościł. Hello mate. Dosłownie po mnie 3 minuty przyjechała grupa 3 chłopaków, Hindusów, którzy też zostaną sobie w tym pokoju. O, chłopaki wybrali ten pokój, a ja mam ten. Ja zajarany zostaję w tym pokoju, bo mi się udało znaleźć dość dobrą cenę, bo czas nie jest dobry na to, żeby znaleźć niższą cenę. Ale jak mówię, przyjechało tutaj, nie wiem, jest tutaj z 10 Hindusów. No i nie są za bardzo zadowoleni z ceny i z warunków, jakie tutaj są, więc nie wiem, czy ja wyolbrzymiłem trochę, aczkolwiek mi się podoba i zostaje, bo naprawdę jak dla mnie jest ok. Przyszedł czas na formalności, zobaczcie, muszę napisać jak się nazywa pokój, w którym mieszkam. Tu jakiś numer muszę wpisać, to nie wiem czy ode mnie to zależy, no swoje dane, tak, seks, kiedy się urodziłem, skąd pochodzę, adres w Polsce muszę podać, tu jest ich adres. Tu jest też Kerala, tak, czyli wszystkie dane z paszportu muszę podać z wizy wszystkie dane, tak, kiedy dostałem jakaś ważność, numer wizy, informacje, kiedy przyleciałem do Indii, z jakiego kraju, z jakiego miejsca, czyli muszę podać nawet miasto, z którego przyleciałem. Wszystkie informacje, które są jakby dla nas niepotrzebne, jakby zbędne do podróżowania gdziekolwiek, to tutaj wszystkie trzeba dane wpisać i wypełnić. Jednak chłopaki z Indii też zdecydowali się zostać, tak jak ja. Jak już wiecie, tutaj jest mój pokój, a tutaj zobaczcie, chłopaki ci, co negocjowali tą cenę i nie chcieli zostać, ale jednak zostają, teraz są tutaj w 4, ale zostają w tym jednym pokoju w 5 osób. Pytałem właściciela, mówi, że to jest normalne tutaj, że oni śpią w tyle osób, dlatego wychodzi im tak tanio. Namówiłem jeszcze właściciela tego hotelu, żeby powiedział swojemu bratu, żeby mnie zawiózł do sklepu, gdzie sprzedają piwo, no bo to wiadomo, że nie we wszystkich sprzedają, tylko trzeba... Tak, chcę. Pytał Kask, że trzeba jechać do specjalnych sklepów, no to jedziemy. Przyjechaliśmy do baru, a nie do sklepu, bo dzisiaj niedziela. Sklepy pozamykane z alkoholem, więc trzeba przepłacić trochę. A że biorę piwo na wynos, a są 4 razem, bo 2 dla mnie i 2 dla takiej parki, która też przyjechała niedawno, to zapakowali mi taki karton. Widzicie tego chłopaka? Wyjdę na plażę napić się piwa, ale tutaj jest nielegalne picie w miejscach publicznych i takie dość bardzo restrykcyjne, no to kolega poszedł kupić mi gazetę. Zobaczcie jakie ładne rolo wyszło. I teraz będzie drugie. Idę na plażę z lokalnymi, bo jest tutaj taka parka, która też chce iść i zobaczyć zachód słońca. Mam już pozawijane swoje trunki, idę teraz, siądę na plaży i w końcu będę podziwiał zachód słońca, bo jestem tutaj od 4 dni, jeszcze ani razu go nie widziałem. Ale tutaj patrzcie, jest, no patrzcie na to, pokażę wam z innej kamery. Kościół katolicki. Odprawiają mszę, ale przed chwilą leciała muzyka. Taka normalna muzyka. Hello! Trochę miejscowych. Teraz idę na plażę, ale słońce już zaszło. Niedawno było widać słońce. Słońce jeszcze nie zaszło w morze, ale za chmurami zaszło. Ale podejrzewam, że będzie ładny zachód słońca, będzie ładnie widać chmury. Miejscowi grają w gałę na plaży. No jak to na plaży? Normalne, że się gra na boso. Ale widziałem już dużo miejsc w Indiach i w Bangladeszu, że nawet jak grają na trawie, to grają wszyscy na boso, tak żeby było równo. To są moi znajomi, których poznałem w moim hotelu. Hello! No i mamy piwko otwarte, zawinięte w gazecie i relaksujemy się przy zachodzie słońca. Szliśmy do restauracji, którą odwiedzałem już kilka razy, ale zobaczcie. Jest zamknięte. I tutaj jeden kolega wysyła nas gdzie indziej, więc idziemy spróbować innych smaków. Po 5 minutach mamy naszą restaurację. Kolega mówi, że to jest tam naprzeciwko drogi. Widać, że sporo ludzi tutaj siedzi i je, więc pewnie jest dobrze. Zaraz zobaczymy co mają, pozaglądamy im w garki. O matko boska! Zobaczcie ile garów, ile zaglądania. To wygląda na kurczaka. To wygląda na wołowinę. Dobra, zajrzę tylko w kilka, nie będę zaglądał. To wygląda na... What is this? Selfish. Fish. Selfish. Selfish, okej, dobra. Tu wygląda też coś mi na wołowinę. O, powiem wam, jesteśmy w domu, dobra, to my coś zamówimy i zaraz wam pokażę. Tutaj jest restauracja, którą wam pokazywałem.
A zobaczcie, tutaj kolega sprawdza butlę z gazem. Czy jest pełna, czy pusta? Jest full? Empty. Pusta, bo się naciskał tam kluczem i sprawdzał, a tutaj jest tak. To jest miejsce. O, kolega teraz, no przypadkowo się trafiło, a wam zademonstruję, jak się myje ręce w Indiach. Bierzecie z kubeczka wodę, z takiego dużego baniaka, do tego macie mydło, no i taki zlew stoi sobie postawiony po prostu. A zobaczcie, wąsicie sobie do ziemi, tam jest rzeka, więc nawet nikt sobie nie robi z tego problemów, że to wszystko ścieka do rzeki. To nie jest tak, że zamawiacie sobie jedzenie z gara tutaj, tylko to jedzenie z gara jest ładowane na patelnię. Wszystko jest jeszcze odpowiednio doprawiane. Tutaj jest wołowina, a ja sobie wziąłem, zobaczcie, tutaj zajrzę wam, kurczaka w tym pysznym sosie, widzicie to? Rewelka. Zobaczcie, jak kolega robi parotę. Ta już jest gotowa. I leci z następną, patrzcie. 2 sekundy, patrzcie. No rewelka. Ma muzykę w uszach. Słucha jakąś muzykę, zobaczcie. Mam kurczaka, na którego oni mówią butter chicken, czyli w takim sosie maślanym, do tego gravy całe. Moi znajomi sobie wzięli inne dania, mają też paroty. Ja też mam 2 paroty, więc ja się biorę za jedzenie i do następnego. Jestem już tak najedzony, ale powiem wam, że nie mogę odpuścić. Zobaczcie tego chłopaka. Robi na bieżąco placki do rolo, które będą zawijać kebaba, którego zaraz zamówię. Zobaczcie. Nie biorę takiego kebca, spróbuję też takie rolo indyjskie. Chłopaki mnie zaprosili do kuchni, żebym zobaczył, jak wygląda produkcja takich placków do kebaba. Tutaj są placki, tutaj jest mięso, smaży się, takie kurczakowe, zwykłe mięso. Tutaj mają też pieczonego kurczaka, którego smażą tutaj na grillu. Dobra, wejdźmy jeszcze dalej. Tutaj mają jakieś warzywa, które szykują do kebabca. O, to jest dobra sałatka. Tutaj jest ta kolejna sałata. Tak wygląda mój hinduski kebab za 4 zł w świeżo wypieczonym placku. Biorę się za jedzenie. Próba! Ale placek delikatny. Wszystko się rozpływa w ustach, bo mięso jest bardzo pocięte. Jest mnóstwo sosu. Rewelka. Oj, my wróciliśmy z naszej kolacji. Trochę się obżarłem, że tak powiem. How are you? Good? Fine. Dobra. Chłopaki tutaj się relaksują. You okay? Great, dobra. Śpią sobie chłopaki. To ja też idę do pokoju. It's good? Everything good. Dobra. Każdy happy? Happy? Happy. Happy life, happy wife, happy life. Jeszcze tylko zatrzymać 2 wiatraki, żeby dmuchały na łóżko. No właśnie tam. Dobra, kolego? Jest. No jeszcze ten. Chwila. Dobra, spróbujemy tym sznurkiem. Jest, dobra. Mamy to. Jest. Bawię ją teraz na łóżko, można się kłaść. Dzień dobry, to już ostatni nasz dzień, pełen dzień w Gruzji. Dzisiaj dojechaliśmy już z Batumi do Kutaisi. Nie nagrałam niestety tego apartamentu w Batumi, ale też nie był do końca wart polecenia. Widok był przepiękny, ale w środku urządzenie słabe do gadania z właścicielem i to dzisiaj nas trochę zdenerwowało ze zwrotem kaucji i tak dalej. Także spokojnie znajdziecie coś innego w Batumi. Jeśli ktoś by chciał, to mogę podać. Namiar oczywiście, bo apartament był, no okej. A teraz jesteśmy już w Kutaisi i pokażę Wam mieszkanie w Kutaisi. Mieszkanie znajduje się na ostatnim piętrze w takiej starej kamienicy. Tu mamy wejście, przestronny pokój. Po lewej od razu jest łazienka z prysznicem. Po prawej stronie mamy kuchnię, klimatyzację. Także jest imbryk nawet do kawy. Tu mamy z telewizorem taki pokój. Można przespać, jakby ktoś chciał. Tu mamy jedną sypialnię. Tam dalej mamy balkon. Przejście. I tutaj jest druga sypialnia. O, jakiś tam widoczek nie za specjalny. Za jedną noc dla 4 osób daliśmy 210 zł. Także tak to wygląda. No klatka nie jest za ciekawa. Tu jest dobre. Zobaczcie, ile rury wychodzi na zewnątrz. Mieszkanie jest o tyle fajne, że
jest położone na samej starówce. Ładnie, ciotko. Masło. Ile? Ale to nie był dobry pomysł. No raczej marne szanse. Ale pięknie wygląda. Najedliśmy i napiliśmy się pod korek w restauracji Bar Papevo i za te wszystkie dania, które właśnie teraz widzieliście, zapłaciliśmy 202 zł. Także bardzo polecam. Klimat jest pierwsza klasa. I kolejny kryptomat Kutaisi. Spójrzcie, jeden automat, drugi automat i tam po drugiej stronie ulicy jeszcze trzeci automat. Do Poznania mamy 2692 km. A ile do Indii? Znaku nie widzę. O, tam jeszcze jest jeden jakiś schowany. Ale to też za mało. Mołdawii, no nic. Właśnie chcieliśmy wyjść na wieczorny spacer. Ale co? Deszcz i burza. Ulala. My to chyba do jutra stąd nie wyjdziemy. Nasza gruźlińska przygoda dobiega końca. Jesteśmy już na lotnisku, oddaliśmy samochód. No i co? Ten nocleg, który wczoraj byliśmy, wcale nie był taki super. Pod oknami impreza do rana, więc średnio się wyspaliśmy. A jeszcze rano za szybą mieliśmy mandat za parking. Nieduży, bo nieduży, 10 lari, to jest jakieś 15 zł. Zapytałam właścicielki mieszkania. Powiedziała, że to powinien zapłacić miesięcznie albo rocznie właściciel pojazdu. A że tego nie zrobił, no to już w sumie nie nasz problem. Dzień dobry, witam się z Wami z Warszawy. Miałam nagrać coś na lotnisku, ale to wszystko wyszło tak spontanicznie, tak szybko, że ledwie zdążyliśmy na samolot. Byliśmy ponad 2 godziny przed odlotem. No niestety bilet nie wystarczy w wersji elektronicznej, ani w wersji papierowej, mimo że dostaniecie go wcześniej od Wizara na maila, ale trzeba iść do okienka normalnego, gdzie się nadaje bagaże i tam odebrać od nich bilet. Kolejka była na 1,5 godziny stania i później jeszcze do odprawy z bagażem staliśmy też jakieś 30 minut, więc zdążyliśmy na styk dosłownie na samolot. Saloników ani w Warszawie nie było dostępnych, ani też w Kutaisi. W ogóle w Kutaisi nie ma żadnych saloników. Jest tylko na lotnisku kilka stoisk, gdzie możesz kupić pizzę, hamburgera na przykład i coś do picia. Wodę można kupić tylko w restauracjach, także też niezły biznes tam robią. I doleciliśmy do Warszawy. Chciałam Wam przedstawić krótkie podsumowanie, ile nas w sumie to mniej więcej wyszło. Na osobę mniej więcej za tydzień zapłaciliśmy 2000 zł łącznie z lotami. Za samochód 320 euro, czyli to wyszło jakieś 1420 zł. Za benzynę na cały tydzień 473 zł i zrobiliśmy mniej więcej 1300 km. Noclegi 1656 zł, z tego 60 zł wyszło doba na osobę. Jedzenie no można kupić za 30 zł już obiad z piciem, także myślę, że to jest też całkiem dobra cena. Wiadomo, jak ktoś idzie do lepszych restauracji, to też zapłaci więcej. My byliśmy akurat w nie najgorszych restauracjach i tak najmniej więcej wychodziło. No, raz mniej, raz więcej, a to 60 zł, a to 30, także różnie, ale średnia za 30 zł już jest bardzo dobry obiad do kupienia. No i loty kupowaliśmy z niecałym 2-miesięcznym wyprzedzeniem w czerwcu i zapłaciliśmy w obydwie strony 455 zł za osobę.
No to tyle. Takie krótkie podsumowanie ode mnie i za niedługo wracam na kanał już z Marcinem. Także to tyle. Do usłyszenia.